wedi gweld? Y pethau yma. Mae gen i 2 dderyn. Ond, da ni ddim yn mynd i wneud 2 dderyn bach heddiw. Ydych chi wedi clywed am y deryn o'r enw cwcw? Mae'n wneud y sŵn hyn. Cwcw, cwcw. Dych chi'n gallu wneud y sŵn yna? Cwcw, cwcw. Beth am wneud pigau fel hyn? A mynd cwcw, cwcw. Na ni drio fe'n gilydd? Ffwrdd â ni. Cwcw, cwcw. Da iawn. Mae gen i gân am y cwcw yn y cloc. Reit, dyma ni. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw. Wnaethoch chi clywed y cnoc? Wel, nes i clapio. Ella mod i'n gallu wneud cnoc yn fanna. Na i drio fy hyn. Reit. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw. Rhaid gwrando am y cnoc a wedyn mynd cwcw. Nawn ni drio, na i cnocio, chi'n deud cwcw. Iawn? Mae deryn wedi syrthio. Na i nôl y deryn bach. Drio na fo. Sos yn well. Na ni gael o, ella wneud o orweddu lawr yn fanna. Reit ta. Beth am i ni canu y cwcw, pawb yn cuddio, a wedyn pan da chi'n clywed cwcw. OK? Pawb yn cuddio. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw. Oeddech chi'n iawn? Cuddiwch eto, cuddiwch eto. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw. Reit, gwrandwch yn ofalus tro yma. Ella bydd y cnoc yn dod yn sydyn. Ella bydd rhaid aros. Iawn. Pawb yn cuddio. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw! Da chi. Wnaethoch chi aros i wrando ar y cnoc. Trio eto, pawb yn cuddio. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw! Da, unwaith eto. Gwrandewch yn ofalus. Pawb yn cuddio. Cwcw yn y cloc, tyd allan pan ti'n clywed cnoc. Cwcw! Da chi. Ffantastig. Ella bod chi'n gallu chwarae gêm yna efo rhywun yn y tŷ. Reit. Yn cuddio a deud cwcw. Da iawn. Well i mi ddeud hwyl fawr.